Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e deside Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Sosiál, Mariano Assanami Sabino, atu sai hanesan ministru interinu ba Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, hafoin Ministru MSK hakotu iis iha loron 21 fulan Abríl tinan 2026. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba desizaun Konsellu Ministru kuarta ohin ne'e, tuirmai ita akompaña entrevista ho Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo. Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór Asuntu Sosiál, mak interinamente enkarregadu hela ba faze difisil ida-ne'e, hodi koordena ministériu. Exelénsia, oinsá ita-boot nia sentimentu, no mós ita-boot nia koñesimentu kona-ba karakterístika husi ita-nia? Sin, matebian ema ida ke konsistente iha ninia servisu, ha'u koñese nia antes, maibé espesialmente hanesan membru governu, kuaze tinan rua resin, koñese di'ak, ema ida ke ho kompromisu aas tebetebes ba dezenvolve setór ne'ebé ke governu, Primeiru-Ministru fiar ba nia atu hala'o, i durante tinan rua resin imi hotu hatene, i entre servisus ne'ebé avansu ba barak, entre servisu ba barak ne'e, ita-boot sira haree estatutu Institutu Politékniku Betano, ninia hasa'e ba Institutu Politékniku Timor-Leste, ho preparasaun seluk-seluk ba haree Institutu Politékniku seluk-seluk iha rejiaun Leste, Sentrál ho Oeste ninian, inklui simu pedidu asionista sira ETSI ninian, iha eskola kafé Ermera nian, ne'ebé ke durante ne'e iha fundasaun ida mak kaer, i fundasaun halo pedidu atu entrega ba Estadu, entaun prosesu ne'e matebian hala'o andamentu, halo aprezenta to'o Konsellu Ministru i ohin loron estatutu ETSI ninian sa'e ba IPB, Institutu Politékniku, ne'ebé ke tuir desizaun deliberasaun Konsellu Ministru nian hodi sai hanesan institutu públiku. Ya, entre servisu ne'ebé ke ha'u akompaña ne'e, ho seluk-seluk tan ne'ebé ke oinsá koordena ho institutu superiór sira, universitáriu sira, para bele kontinua haree ba kestaun kualidade polítika ensinu superiór nian ne'ebé ke importante tebetebes i hetan progresu maka'as iha durante ninia lideransa. Portantu, koñese nia di'ak, iha ninia kompromisu, ninia dedikasaun ba knaar ne'ebé ke nia hetan husi konfiansa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian. Seidauk ko'alia buat, ohin hatete ona katak interinamente para fó andamentu ba kontinuasaun servisu, ya, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru delega hela ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami maka hanesan interinamente akompaña hela servisu ministériu ninian, koordena hela servisu ministériu nian, até prosesu sira tuirmai.